ca hawi dawt na sining dihlak in rak pang ve law na thilri cu an chan lai kan Bawipa nih damtertu Bawi Jesuh kan ngei kan thlarau thilrit vialte Jesuh cu chim hna u sih, an damter. A sine le kan caan a tlin cang caah khan kan Pathian thangṭhatnak hram kan van ot ko hna lai. Nihin chun caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian a hmasa bik ah min thangṭha sa ko seh. Keimah zong ka rian ṭuanṭi hawi ka u le ka nau le te hna nih caan nan ka pek ve caah nan cungah kai lawm tuk timi te kha von chim ka duh. Le zaangfah tein nanmah le nan caan cio te ah khan caan hman khawh van i zuam te u timi te kha caan neitu nan sinah bia van chim ta ka van duh ṭhiamṭhiam hoi. Cucun vai kha caan kha ai thlengmi um pah ngai le nan bu le din te kha zaangfah tein van zoh cio u law nau chuak thlacam le thawhlawm thlacam karlak te ah khan trio a van si la le pi sang tin par le a hawi le te an si te lai. Cucun zapi Bible rel ah khan Pi Mary Biak Chin Rem kha ai relrem lo caah khan Pi Sui Mawi a si te lai timi te kha von chim ka duh le zeidang ka chim ti lai lo. Nanmah le caan cio te ah khan thawh khawh van i zuam teo timi te kha zaangfah ka van nawl ṭhan hna le thawhlawm thlacam lai le donghnak lawng ah khan ka rak dir te la timi te kha van chim ka duh. Bible ca kan van rel hna lai. Bawipa cu zumh awk tlak a si ko. An ṭhawnter hna lai i miṭhalo pa sin khan him tein an umter ko hna lai. Thlacamnak caan si lai. Hallelujah. Lengan bik Bawipa a kan daw i a kan zaangfah vel a kan ngaihtu ka pa na fale hna hi na hmai mitling lo le mi chambau si hmanh usih kan sual bang na kan let rul lo i nihin ni caan ah ka pa na thawh ṭhan ni thiang ah hi vialte minung hna nangmah thangṭhat kho ding in ka pa na tlang thiang na kan phakter caah Bawipa na cung kan i lawm tuk na min kan thangṭhat. Hi ka hmun kan rat tikah hin pakhat cio kan caah Thlarau Thianghlim nangmah nih bia chim law ka pa hi ka hmun kan ratmi hi zarhpi ni a si tiin a ra sawsawhmi si loin ka hmun ka rat tikah Bawipa he kan i tonnak ah zei bantuk hlawknak dah ka hmuh lai tiin thinlung thlarau taksa nunnak dihlak kan sining dihlak in ka pa nangmah an bia i thlarau le biatak in nangmah sunparnak an petu kan sinak hnga pakhat cio kan nunnak ah thiang thlarau nang hmunhma cotu si ko. Cuticun hika hmun ah ka pa phun zakip in hla in siseh bia in siseh ka pa nangmah kan in thangṭhatnak hmun ah na thawngṭha kan theih lai dingmi ah nangmah nih sunparnak co law pakhat cio kan nunnak a thiang thlarau nang tu hon cawlcang ko. Kan theih laimi na bia hi nifatin kan nunnak ah sual rianṭuannak a kan teipiak i Bawipa nangmah he kan i tlaih kan i pehtlaihnak ah thazaang thar le ṭhawnnak a kan petu a can nakhnga na fapa hmurka le le dang zong nangmah nih thlarau in thuam ṭhan. Cuticun ka pa thlarau ah rawl a ṭammi le ti a halmi vialte hna kan caah Israel mi hna sinah ka pa mana na thlak hna bantukin ka pa thiang thlarau mana tu zing caan ah kan sinah a thar in kan ṭhumh thlak piak in na hna ngam daihnak lawmhnak he Bawipa pakhat cio kan nunnak a thiang thlarau nang nih bia chim in lam kan hruai ko. Kan i pumhnak a hram thok in a dongh tiang thlarau thianghlim in nangmah nih lam kan hruai kan umpi in kan tuahsermi vialte hi na sunparnak caah si ko seh. Fapa Jesuh min in thla ka cam ka Pa Pathian. Amen. Kan. Vancung khua i um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantuk in leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak him in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sual forhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. PowerPoint nih an van ka bawmh te lai i tuni hi March ni 15 2026 kum thong ni kum 20 le kum ruk a si i Laitlang ah Carson siangbawinu le siangbawipa a fawinak in holhtu Arthur Carson le Laura Carson kum za le kum 20 le kum sarih a tlinnak an phak a tlinnak ni a si. Nihin hi Laimi kan sinah Chinmi kan thawngṭha a phawtu vai an rak phak ni te a si ti kha van chim ka duhmi a si. An phak hi zanlei nawn ma rak si hnga. An phak ka ti ah hin Laura Carson hi Laitlang a zoh bak khan Hakha i an phaknak a zoh bak khan a rak ṭap bak ko ti si. A ṭap bak ko i kan zoh kan zoh kha a lung rak dong tuk ve. Hi lio te ah hin Carson Arthur Carson nih bia a rak chimmi cu thaizing ah cun khua a dei te ko lai a rak ti ti si. Atu hi cu na phak ka si caah lungrawk ngai cu si ko sihmanhsehlaw thaizing khua a dei tikah hin na lung a ṭhawng ṭhan te ko lai ti khan thazaang a rak pek i a rak ti rihmi cu ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin zei thil paoh ka ton khawh ko hna ti pei kan rak i tlaihmi te si kha. Cucaah cun ṭhawnnak kan petu Khrih thawngin hi thil vialte hi kan ton khawh ko lai, thaizing cu khua a dei ṭhan ko lai tiah Carson siangbawipa nih Laura Carson thazaang a rak pek ni te kan sinah siangbawi hna an phak ni a si ti te kha van chim ṭhan ka duhmi a si. Kum za le kum 20 le kum sarih, kum nga kum ruk hnu lawngah zumtu kan rak si caah 127 chungin kum nga kum ruk kan van zuk a si ahcun kum za le kum 20 tluk Khrihfa kan sinak, zumtu kan sinak a si ti zong kha van chim ka duhmi si. 1990 le 1966 ah hin Kawl cozah nih Laitlang i a ummi kan thawngṭha a kan phawrhtu hna missionary vialte an rak dawi dih hna i a donghnak an rak dawimi pa kan siangbawi hi Robert Johnson a rak si. Elizabeth Johnson le Robert Johnson hi a donghnak bik Laitlang i missionary kan neihmi Kawl cozah nih an rak kan dawipiakmi an si ti kha van chim ka duhmi si. 1966 cung cun missionary nih hruai ti loin kanmah tein Khrihfa Chinmi Laimi Khrihfa nih kanmah tein kan rak i hruai kha a rak si i kum za le kum 20 le kum sarih vei siangbawi hna kan sinah Bawipa nih a rin thlahnak hna a tlinnak ni te a si ti te kha a tawinak tein van chim ta ka duhmi si intro ah. I tuni Bible study ah van peh ta ka duhmi cu khika ah tukum kan tlangtar a simi Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl i zuam u timi Efesa dal nga caang hra te kha mah kha a si. Kan nolh cia lengmang a si ko nain tlawmpal te lawng ka van chim lai. Efesa khua sining te cu ka rak chim cang bantukin atu lio i Western Turkey, Turkey ram khi makhi khi Western Turkey ram nitlak lei khi Efesa khua tiah kan timi cu a si. Khika khua i ummi zumtu hna kha Paul nih ca a rak kuatmi hna a si ti kha kan philh sual ah van kil ta ka duhmi si. Khi khua khi minthang Roman Empire AD 60 rin 65 karlak minthang a rak sinak a ruang cu khika ka van ṭial i Rom nih a penmi hna ram ah vai khua ah minthang taktak a rak sinak cu khi pathum ruangah khin a rak si. Artemis timi biakinn nganpi rak um. Cun Celsus timi Rome i an senator, Roman senator an ti mah pa i khi a library ngan taktak vawleicung i research tuah anmah chan lio ah an duhmi paohpaoh document a tlinnak hmun tiah rak timi khi khika khin a rak um. Mah cucun The Great Theater yuksin zung ngan taktak pi a zeitik caan paoh ah hman awk ṭha pi kha an rak ngei i khi pathum ruangah khin vei a hlan lio Paul te pawl an rak chan lio ah hin vawlei cung i khuaruahhar pasarih khua ah hin a rak i telmi ah annih hi an rak tel ve i tuchan tu cun a va si ti lo nak han ti anmah chan lio cun minthang taktak a rak sinak te kha van chimtak ka duhmi a si. Efesa cakuat ṭhen ning te cu ka chim ciami a si ko nain van philh sual ah tiah khi chapter 1 dal khatnak khi Paul nih ca ṭial tik paoh ah greetings khi nan dam maw zeidah nan lawh tinak te khan a thok pengnak te kha ka van ṭialmi si. Cun khi a dal khat in dal thum tiang khi mah kong khi Efesa khi doctrine kong bak a chim mu salvation by grace thawng vai doctrine kong bak a chim khi Jesuh Khrih thihnak thawngin minung le Pathian kan rem ṭhannak thawngṭha khuaruahhar a sinak Jesuh Khrih cungah unity vai hmunkhat te pumkhat kan sinak mah cucun Khrihfabu i a lu cu Jesuh Khrih a sinak kha doctrine kong bak a chim ti kha ka rak chim cangmi te a si. I hika a dot hnihnak a ṭhenmi te cu ethical exhortation kan ti nuncan ziaza thazaang i peknak bak kha a si ti kha ka chim cangmi si. Atu tan ni kan tlangtar hi nuncan ziaza thazaang i peknak chung ta kan lakmi si. Bawipa a lawmh te tu thil kawl i zuam u ti tik ta hin kan nuncan kan ziaza he aa pehtlaimi cawnpiaknak a si ti kha ka rak chim ciami te von nolh tak ka duhmi a si. Cun a donghnak tu cu Tychicus cuticun na rak rian na rak ṭuan lai a tinak te le a donghnak tiah Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh tiah Paul nih a khar ning tein a kharnak te kha caan tawite review in ka van kal ta mi si. Bawipa a lawmhtertu thil ti tikah nizan ah kan siapa zong biatak te a kan cawnpiakmi cu Paul nih Efesa Khrihfabu hna vision an i tinhmi bak he ṭha tein a rak chiahpiak hna. Mah hihi Bawipa a lawmhtertu thil nan kawlnak ah nan i tinh dingmi a si ti kha ṭha tein a rak chimmi hna cu dal khat cang li ah tin ti. Vawlei sal a si hlan in Pathian nih kannih cu Khrih chung i amah ta si dingin a kan thim cang. Cucaah kan hmai ah a thiangmi le amah hmai ah mu amah hmai ah a thiangmi le soi awk um lomi kan si awk a si. Mah khikhi a thiangmi le soi awk um lomi pi khi nan i tinh dingmi a si. Pathian Bawipa a lawmhtertu thil nan kawlnak ah mah khikhi nan i tinh dingmi khi kawl tung lei pi khin nan kal dingmi a si ti kha Paul nih ṭha tein van fiantermi te a si. Cu vision pi vai a thiangmi le soi awk um lomi nunnak kan i tinhmi a tlintertu dingah mission timi tuah dingmi zeidah nan tuah ding si ti kha Paul nih a van timi cu kanmah nih kan ngeih ding le midang cungah nan tuah ding tiin a ṭhen. Kanmah nih kan ngeih dingmi cun toidornak lungthin ngeih ding, lungnem, lungsau le zaangfahnak ngeih ding, lungthin le nan ruahnak ah sertharmi, kan lungthin le kan ruahnak ah sertharmi kan si ding a si ti kha khi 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 vai kanmah nih kan ngeih dingmi nunnak ah mah hi cu kan hnulei deuh ah sermon ah tampi ka chim cang i tampi ka chim ti lai lo. Kan hei tuah dingmi kanmah nih kan i ngeih dingmi mu Pathian a lawmhtertu thil cu khi nunnak nih khin a lawmhter ti kha Paul nih fiang tein a chimmi kha ka chim ciami si tampi ka chim ti lai lo. Tuni cu midang cungah kan tuah dingmi mission mu midang cungah kan tuah dingmi zeidah si ti si ahcun kan i dawtnak kha i bawmhnak in langhter ding. Pakhat le pakhat kan i daw kan ti tikah kan kaa lawng si hlah seh ti kha Paul nih a ti. Nan i bawmhnak in nan langhter lai ee a ti. Hika zawn ti ah hin langhter khawh a simi tete ah pakhat pahnih ka van chim hmanh lai. Pakhat le pakhat hi laksawng fa tete zong i pek khawh kan si. Kan i dawtnak hi action tuahsernak langhter khawh an si. Cucu a biapi taktakmi a si. Innpa le innpa tete zong kha tuni ah rawl ka chuanmi sabati a si nan duh ve hnga maw tiah pakhat le pakhat kha kan i dawtnak kha kha bantuk tein kan i tuah khawhmi te kha hika zawn te a chim duhmi cu a si. Cun zeidah si rih ti si ahcun nitin kan herhmi tete i bawmh khawh tuk si rih. Kan i dawtnak hi i bawmhnak langhter khawh. Tahchunhnak ah sizung ah kan chung kan kan member chung pakhat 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 khat an um. Pastor lawng nih zoh ding khi a si lo ma kha mu. Kanmah zong nih kan rak zoh khawh ve ma kha. Nanmah bak kha na kal kho, keimah bak kha ka kal kho. Nan innpa kan Khrihfabu chungah a dam lomi hna kha thawng i thanh tiang lawng si lo. Nanmah hrim kanmah hrim kha kal khawh bak rak si ma kha. Kal zeidah nan law tiah kan i timi te. Ah atu cu rawl zong nan chuan khawh lai lo caah Sanpiuh te kan put timi kan i nawtnak bak kha a takin i bawmhnak langhter khawh tuk a rak si. Cucucu minung pakhat hruaitu pakhat ca lawng si lo kan zapi te chungtel kan zapi te kan i dawtnak hi vai i bawmhnak in i dirkamhnak in nan tuah ding a si. Cucucu Pathian a lawmhtertu thil a si tiah Paul nih a chim duhmi cu a si. Cun zei si rih ti si ahcun kan i dawtnak hi i bawmhnak in langhter khawh a simi cu emotional support an ti. Lung a dermi an rak tampi cu kan hawikom ah hin mu mah lung a dermi hna kha va komh khawh an si. Cun zei si lungrawkmi zong an rak tampi ve cu. Mah lungrawkmi pawl zong kha va kal i va hnemh khawh an rak si. Ma cun zei si rih ti si ahcun a cheu cu hawikom ah rak ngei lomi lonely lungleng tete an rak um ve cu. Kha bantuk zong kha va komh i va len khawh an si. Cu kan i dawtnak hi i bawmhnak in rak langhternak a lam a rak tam tuk. A ngaihchiami hna, mu a lung a lengmi hna, a lung a rawkmi hna lenkai khawh, emotional support thazaang rak pek khawh tuk a si. Cun a palinak ah kan i dawtnak hi a bawmhnak langhter ti tikah hin a cheu cu phaisa lei a har bakmi nu mu an nu zong a ṭuan kho lo, an pa zong ṭuan kho lo, an dam lo. Khi caan ah zakhat zahnih 45 nga tein i bawmh khawh bak rak si ma kha. Kha bantukin nan i dawtnak kha e ti i bawmhnak in langhter lu. Cucu Pathian a lawmhtertu thil a si ti. Cucaah cun Efesa chung Bawipa a lawmhtertu thil kan ti tikah hin Efesa chung bak kha ṭha tein zoh ta hmasa hau i cu chung cun a dang cauk chung i a ummi hna pawl kha lak in vai zei kan ti lai thazaang i pek khawh kha rak si. Efesa chung i cakuat chung a ti bakmi cu kha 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 van langhter ka duhmi a si. Kha hna pawl nih khan ti Bawipa a lawmhter le a ti. Cu pawl cu nan tuah ding a si ti kha Paul nih Efesa Khrihfabu hna kha a chimmi hna cu a si. Cun a pahnihnak te khi pumkhat sinak daihnak hri in fek tein i ṭem mu. Pumkhat kan sinak daihnak hri in a ti. Daihnak ti ti cu zei a si ti si ahcun pakhat le pakhat karlak kan herh bikmi cu daihnak si ko. Nu le va karlak zongah si lo mei. Pakhat a aw a san deuh cun pakhat nih daih piak, pakhat aw a san deuh cun pakhat daih piak. Khan nih khan Bawipa a lawmhter le ti. Mu, khi cu tampi ka chim ti ai lo. A pathumnak, mi ca san a tlaimi ṭhatnak a chuahpitu le thluachuah vanluh a phorhtu bia chim u a ti. Midang cung nan tuah dingmi. Cu nih cun Pathian a lawmhter ti. Midang a lawmhtertu biachim hi a rak biapi taktak. Zei ruang ti si ahcun minung cu harnak kan ton caan um cu. Kha bantuk harnak kan ton caan ah midang a lawmhtertu bia na chim ahcun ti mah nih khan zei dah si ti si ahcun an thazaang a ṭhawnter. Vai kan i dawh lo chinchap ah naa dawh lo ning cu ti cun a fak tuk cu. Sinain naa dawh vai kan dawhnak te ah siachan cu na khan niam nain na samtan ṭhan a rel tuk cang cu. Midang a lawmhtertu thil te kha a lawmh bia makha te kha nan chim lai e a ti. Cun kha bantuk i midang a lawmhtertu bia nan chim tikah khin e ti a ṭhat tuknak cu zei si ti si ahcun nan karlak i nan i pehtlaihnak bak kha a ṭhawnter ti. Minung pakhat kha na soi lengmang ahcun ang kom duh bak ti lo ma kha. Sinain na fak lengmang ahcun ti ang khawl lelek cang lai. Mah kha a rak ṭha tuk cu relationship mu. Cun zei si ti si ahcun kha bantuk bia nan chim ahcun ne ti pakhat le pakhat khi nan i trust zei kan ti lai nan i bochannak le ti respect nan i upatnak khi a kai chin thluahmah lai ti ma kha. Biadawh bia ṭha nih hin kha bantuk khan a rak kan ser thluahmah ko cu. Cu pawl cu nan kawl ding si ti ko cu. Bawipa a lawmhtertu thil cu cu pawl cu an si ti kha Paul nih a chim duhmi si. Cu lawng si rih lo, pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak ah bia biadawh kan chim ahcun ti kan i kawmhnak bak kha a fehter chin ti. Pakhat le pakhat kan i tlaihchannak, pakhat le pakhat kan i kawmhnak bak kha a fehter chi e, a chin e ti. Cun biadawh nih hin vai zei kan ti lai community le environment a ṭhami bak hi a ser ti. Bia ṭha lo te na theih cun mah community kha aa nuam chin, aa nuam chin. Cucu biadawh chimnak a ṭhatnak a si i cu lawng si lo an theihmi bia biadawh nih khan ti a tak i ṭuan duhnak lungthin zong kha a pek hna ti si. Cucaah biadawh chim hi zei kan ti lai Paul nih Pathian a lawmhternak a ruang a chimmi hi tampi chim ding a um. Cu pawl cu a tawinak tein van chim ko ning law a donghnak te kha pakhat le pakhat i ngaithiam u timi te hi si. I ngaihthiamnak timi hi minung nih kan herh bikmi si ko. Lei le dang hmanh i seh a si ko ti. Bai zei kan ti lai minung a simi paohpaoh nih ahohmanh he kan nu he kan pa he kan nu he bia kan i al bal lo kan pa he bia kan i al bal lo timi hi cu a fawi bak lai lo. Mah a timi hna pawl khi an nih alnak an rak philh si kho men mu. Alnak philh si kho men. Um pah cio ko cu si lo mei. Mah cun midang he kan i pehtlaihnak paoh minung kan si le cang kha bantuk cu um cio ko. Khi caan te khin ne ti ngaih pakhat le pakhat nan i ngaithiam lai. Kha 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 Pathian a lawmtertu thil bak si ti. Cu lawng si rih lo zei dah si ti si ahcun ka duh tukmi cu thi a tlumter ngaihthiamnak nih hin mit thinhunnak nih hin thi a rak kaiter an ti ti ngaihthiamnak nih hin thi a rak ṭumter an ti. Ngandamnak ca zong a rak ṭha tuk rua mi hi. Ma cu thi ṭumter cu ka duh taktak mi si. Tar lei paoh hin America cu thi hi kai dih cio ko ti. Ngaihthiamnak nun nih hin kan thi zong rak ṭumter ti si. Cu hrimhrim cu kan herh tuk rua ka ti. Cu lawng si lo zei si ti si ahcun kan lungthin ah hin daihnak a kan pek ti si. Ngaihthiamnak nih lungthin bak daihnak pek ti si. Cu lawng si rih lo zei si ti si ahcun hmailei kar kan hlannak bak hin move forward hmai ah kan kalter khawh ti si. Pakhat le pakhat kan i ngaihthiam hnu cun i dawtnak in hmai kal khawh si, chungkhar zong hmai kal khawh si, zei thil paoh kha hmai ah kalter khawh ti. Cu pawl cu Paul nih Bawipa a lawmhtertu thil an si i cu pawl cu nan kawl dingmi a si ti hi hika zawn te tukum tlangtar kan i thimmi tein Pathian bian thazaang lak ti ding ka duhmi te cu si. Bawipa nih kan zapi ca thluachuahnak kan pek piak ko seh. Caan ṭha caan sung a kan petu Pathian a si caah hmaisa bik a min thangṭhat si ko seh. Kan dihlak te Bawi Khrih min dir ding kan sawm hna. Sazuk nih rialti dai a ngei bantukin maw Pathian kan ngai. Nangmah lawng biak kan duh, kan bochan Bawipa ka thinlung takin. Nangmah lawng ka ṭhawnnak ka phaw, ka thlarau nih nangmah chung lawngah. zeizong tein Bawipa nang cu zungzal kan thangṭhat lai a thiang bikmi Pa Pathian. Kan ningzah ralchiatnak kaltak dih Bawipa nang cu zungzal kan thangṭhat lai a thiang bikmi Pa Pathian. Hallelujah. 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 Kan nunnak ka thlarau ka zeizong tein Bawipa nang cu zungzal kan thangṭhat lai a thiang bikmi Pa Pathian. Kan ningzah ah ralchiatnak kaltak dih Bawipa nang cu zungzal kan thangṭhat lai a thiang bikmi Pa Pathian. Hallelujah. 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 Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tuchun an i thiang ni dam le lawm te kan phakter tu kan Pathian hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Mi tampi nan mithmai kan hmuh hna le kan i lawm tuk timi te kha hmasa ah van chim ta ka duh. Pathian kan thangṭhatnak ah hin kan aw ngeihchun dihlak, kan nunnak dihlak, kan sining dihlak in praise worship na van kan hruai i Pathian thangṭhatnak hla kan van sak ahcun a sunglawi taktak. Pumh chung vialte kha kan lung aa lawm ko, kan tha tho ko, pumh a nuam. Kan mino hna praise worship, media, music nan dihlak cungah kan i lawm tuk timi te kha hmasa ah van chim ta ka duh. Tuchun hi ECBC Nubu Sunday a si i kan nu le hna nih sunglawi taktak in caan a kan hmanpiak lai caah an cungah kan i lawm tuk timi te kha van chim ta ka duh. Cungin caan a kan hmanpiaktu kan nu le vialte si hna seh, tangin caan a hmangtu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih a sunparnak caah an hmang cio ko hna seh, thluachuah an pe ko hna seh timi te kha ka hin kan nu le cungah lunglawmhnak van chim ta ka duh. Nihin hi khual in a kan pumhmi tete hna mithmai thar te kan van hmuhmi hna an um le donnak kan van nei ta hna lai i kan member chung i Pi Ngun Pum Tial Obadiah Cungnu le a fate kha an ra kho a umnak tein zaangfahnak thu ka hmin e siseh ka khin an van um kan i lawm tuk. A dang te hmun dangdang in a kan pumpi mi nan um maw? Nan um si nan umnak tein ka hin kan leadership training a kan ve lo tu kan siapa sia thleng a dang nan um ti lo si ahcun se kan i lawm tuk. Nan thu kho ne kan zapi ten kut va beng ta hna usih. Se Amot te chung siseh Ebediah te nufa zong nan mui kan hmuh hna le kan i lawm tuk. Pathian nih nan ṭuan ko hawlnak an umpi hna seh, thluachuahnak an pe chin ko hna seh. Nan menh caan le caan rem nan neih caan ahcun a tlawn zong tlawn khawh lengmang kan zuam law timi te zong kha van chim ta ka duh. Nizan ah sunglawi taktak in leadership training kan tuah kho le kan i lawm tuk. Leadership training hi kum khat voi khat hmanh zong in kan tuah kho lo. Kum hnih ah voi khat te kan tuah tawnmi a si i a bik in thim kum ah hin special deuh in request kan van tuah tawn i kan tuah tawnmi a si. Nizan ah Sa Thleng nih a van kan cawnpiak i pumpak in a kaimi kan dihlak cungah siseh, kan Khrihfabu caah siseh, hlawknak tampi um lai ti kan zumh. A kan cawnpiakmi zong a ṭha taktak timi te kha van chim ta ka duh. Sa Thleng cungah kan lawm tuk. A van thlahtu Chin Evangelical Baptist Church cungah siseh, a nupi le fale cung zongah siseh, kan lawm tuk timi te kha van chim ta ka duh le ka hin Sa Thleng zong a rat lei ah Bawipa nih lam a hruai bantukin a kir lei zongah Bawipa nih lam hruai seh law a umnak a khua a Khrihfabu a nupi le fale sinah dam tein Pathian nih a phakter nak hnga ka hin thla kan campiak ti te kha van chim ta kan duhmi si. Nihin hi ka hin kan hawidawt Khrihfabu a simi Kentucky Khrihfabu Zion Khrihfabu ngaihchiatnak an ton cuahmah lio a si. Ruak an hunh lio a si caah an Khrihfabu ca zong khan thla campiak hna si. Chungkhar solo rualchan ca zong khan ka tein thlacam piak hna si timi te kha ka te hin van chim ta kan duhmi si. Tuchun ah kan hmuhmi pulpit cung i dawh taktak in kan hmuhmi pangpar hi Pu Thawng Ir Thang le Pi Remh Chin Sung i an fanu Van Ṭha Chin Sung kum khat tlinnak lunglawmhnak ah a kan hlutmi si. A cungah kan i lawm tuk timi te kha van chim ta ka duh. Lunglawmhnak ah kan dihlak tein kut van bengh piak ta hna usih. Ka hin an fanu te zong Bawipa nih kum khat te lawng si rih a ṭhannak ah ṭhan dawh ṭhan ṭha in ṭhanter seh law thluachuahnak pe chin lengmang ko seh. Kum chiar te a birthday a phan khomi zong siter ko seh timi te zong kha ka hin thluachuah kan van ham piak i hi bantukin a kan hlutu mi an um caan ah a hlut hlut lawng hmanh kha a rak za tawn lo. Dawh taktak in kan nu le pawl nubu pawl nih hin pangpar a kan zarh chiar te a kan tuah piak lengmang caah hin kan nu le kan nu upa pawl nan cung zong kan i lawm tuk timi te kha lunglawmhnak ka van chim ṭhan. Hmaizarh hi nubu leadership training a ngei ṭhan ding kan si. Nu paohpaoh kan dihlak tein kan kai hna lai ti kha kan nu le hna nih thawng a kan thanhmi a si. Cucaah cun nu a simi paohpaoh a cheu cu kan pale zong family deuh zong in an ti a tuah tuah in nu ca lawng hmanh si loin nu bu nih an tuahmi si natein chungkhar a tuah tuah in kan nu le hna kan pale hna kai kan i zuam hna lai ti kha a kan thanhmi si i kan dihlak tein kai khawh i zuam hna usih timi te kha van chim ta le sawm kan in duhmi hna si. Cawnpiaktu han Reverend Dr. Cung Lian Hup a si lai i ningani ah khin a phan te lai. Niruk ni zingka tiah ka hin training um lai i dik dir deuh in kan nu bu zong president zong kha a dir ko lai ca amah nih khan caan zong thawng kan thanh ṭhan te lai. CE lei in atu hi thawngthanh ka van i duhmi hna cu CE outdoor camp kha May thla ni thum hlan ah registration form kha van phih dih law va kan ap dih cang law ti kha an timi si. Khi hnu i na ap deih sual ahcun kan cohlang ti lai lo. Cucaah cun khi hnu ah khi hlan ah khin form kan phih piak dih u law tiah thawng kan thanh. Cun CE nih khan every other week Friday ah zarhkhat dan in leaders Bible study kha an van nei ding an si i zahan ti ni Friday kha a voikhatnak CE leadership CE training an tuah a si. CE training an tuah a si i kha kha minung 38 an kai kho, tampi. tampi an kai. CE train kan fale CE Bible study ah khan minung tampi an kai kho i ka van sorry si. An cungah kan lawm tuk timi te kha van chim ta ka duh. Ningani paoh zarhkhat dan in ningani paoh a si lai caah khan kan fale te hna hi bantuk in Bible study an kainak ah nu le pa nih chiatthlah peng kha a hauh lai caah nu le pa kha nan re thei ko seh. Kan fale caah hlawknak tampi hi Bible study nih hin chuahpi ko lai timi te zong kha van chim ta kan duh i Bible study a kan chimhpiaktu ka hin a bikin CCS mah si hna seh C director an cungah volunteer hna nan cungah kan i lawm tuk timi te kha lunglawmhnak van chim ta ka duh. Nihin hi CE teacher parent conference zong um lai i aho hmanh nanmah le nan caan cio ti ah khan nan sia te he khan rak ton khawh zong kha rak kan zuam te u law ti te kha ka hin thawng ka van in thanh hna. A ra laimi April thla in upa Bible study kan ngei ve cang lai. Hika i Pathian nih i Bible study kan ngeih tawnmi kha cu a tawi tuk i kan pale hna nih kan za hrimhrim lo, kan cim hrimhrim lo an ti caah zarh khat voi khat ningani paohpaoh nazi pasarih in kan thok cang lai. Amah belte April thla khin a si te lai, van i timhtuah a hauh lai caah caan karlak ah program te kha a busy deuh caah April thla a zarh hnihnak hrawng khin ningani paohpaoh ah Bible study kha ka hin kan pastor te hruainak in kan nei cang hna lai timi te kha van chim ta kan duh i cucaah cun kan dihlak in upa ngakchia ti loin Bible tam deuh in kan theih khawh nakhnga le Bible hi kan rel na tein a chim duh taktakmi fiang deuh in kan theih khawh deuh nakhnga ding caah tampi kan ca hrangah pumpak cio kan ca ṭhathnemnak neih lai caah ho paoh kha kai khawh dih i zuam hna usih ti zong kha ka hin sawm kan i duhmi hna a si. Cun Hika hin kan senior pastor pa a re van thei deuh ai cang tiah ka hin tukum hin CE building extension zong van neih ding kan si CE building thar sak ding zong kan si cang caah khan kan senior pastor pa nih cu hlan a kan tawlrel na tein tukum hi makhak building caah khan Sia Chen associate pastor nih hin re va kan theihpiak deuh seh tiah rian van khinhmi si i building lei kan upa te zong pumpak kan i chim hna lo kan van i rinh lai kha bantuk i building cawlcanghnak kip ah building lei a kan hruaitu kan pale te hna nih kha bantuk lei herhhai ah khan a bikin ṭuanvo van pekmi associate pastor Reverend Dr. Chan Chum hei hi papek deuh in rian nan van fial nak lai le ka hin a kan tawlreltu dingah ka hin thawng kan van i thanhmi hna si. April ni 20 April ni khat in April ni thawh hlan tiang ti ko usih. Crusade kan ngei lai. Khi zarh khi thawh ṭhan, khi Sunday khi thawh ṭhan a si pinah kan church birthday a si. Cucaah cun kan upa tein an ruah lengmang te khi zarh khi sunglawi tein i tuah seh ti kha saduhthahnak ngeih a si. Thawhkhawm zong si lai lo sihmanhsehlaw khi zarh thawh ṭhan kan tuah tikah khin a hlu khomi kan um si si ahcun Pathian nih thluachuahnak tampi a kan pek. Pathian sinah hite hi ka chawva te i tel ve ko seh. Pathian thangṭhatnak caah caw te kai thawh ve ko lai, vok te kai thawh duh ve ko lai, a dangdang ah maw si lo le phaisa te zong in hi thawh ṭhan tuahnak hin i tel ve ko ning ti duhmi nan um sual ah kotka kaupi kan on. Cucaah cun kha bantuk tete i tel duhmi tete hna thawh ṭhan tuahnak caah hlut a kan duhmi nan um si si ahcun ka hin Khrihfa upa sinah siseh pastor te sinah thawng na kan thanh nak lai ka hin zaangfah kan van i nawl hna. Cun ka hin a donghnak ah tipil innak kha thawh ṭhan zarh ah kan tuah tawnmi kha thawh ṭhan zarh kha a busy deuh caah tu thla dih March ni sawm ni 29 bak kha ka hin pumh dih a ngei ding kan si. Cucaah cu tipil ing dingmi vialte nilini le ningani kha voikhat voihnih ka hin cawnpiaknak an ngei cang. Hmaizarh ningani ah cawnpiaknak voikhat an nei ṭhan lai. Full bak in cawnpiaknak kan pastor tein an neih hna. Kan pastor Chan nih siseh, kan pastor Reverend Dr. Chan Chum Hei, Reverend Dr. John Van Nun Tluang, Pastor Mang Lian Thang nih dot dot in an cawnpiak hna i ningani khi an hnu cem cawnpiaknak an ngei salai. Cun hmaizarh zong ah tipin pumh dih ah ka hin kan ing te an ing te lai timi te kha ka han thawngthanh le sawm ka man duhmi hna a si. Cu vial cu kan thawngthanh khawh siseh law kan hrelhmi hna um sisi ahcun ka hin caan tlaitu sin in siseh ka hin kan van chim ṭhan te lai. Tuchun amah thangṭhatnak ah a chuak khomi nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Caan a hman piaktu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih thang thluachuahnak an pe ko hna seh. A hmaisa bik, a hmaisa bik ah hi bantuk in caan ṭha kan pe i damnak kan pe i amah thangṭhat khawhnak caan ṭha kan pe tu Pathian si caah a hmaisa bik ah a min thiang thangṭhat si ko seh. Tuchun caan zong ah hin EC, BC nu vialte hna zarhpi ni Sunday ni sunglawi zong Pathian kutcak a zaangfahnak ruangah dam tein kan phan i hman khawhnak caan ṭha kan hmuh lawng si loin hi program tlamtlin khawhnak hnga ding caah caan chiahmi vialte hohmanh bau lo tein tling khitkhet tein solo trio hlaremh tiang an siseh thlacamnak tiang in acting song tiang an tlamtling khitkhet tein nan kan timhtuah piak khawh tikah hin Pathian min kan thangṭhat i nan pekmi caan vialte kha a lak hrim lai lo. Pathian ca kan pekmi a hme te zong a lak ka si lo. Pathian ai tial ko caah nan pekmi caan kha Pathian an chinchiah piak ko hna. Nan ngandamnak, nan ṭhawnnak, nan caanak ah Pathian thluachuah an piak piak ko hna seh timi zong kha caan petu vialte nan cungah khan lawmhnak bia van chim pah in thluachuah halpiak a van duhmi a si. Culawng a si lo, tuchun caan thangmang te hna zong ah hika hmun ah hin leadership training a kan cawnpiaktu Reverend John Zathleng nih thawngṭha kan chimh lai caah hin a cungah kan i lawm tuk. Nizan ah cawnpiaknak ah kei zong kai tel ve. Tlamtling kai tel kho lo, kai tel chung kha kai ṭial khawh chung kai ṭial i a ṭha tuk hringhran. Thaizan hi meeting kan nei i cu meeting zong ah cun na kan cawnpiakmi kha ka van hman hrim lai timi kha ka van chim ta duhmi a si. Kan i lawm tuk, hlawknak lianpi kan hmu. Bawipa rian a ṭuan chung vialte Pathian nih ngandamnak in hrawmh selaw a thlarau thianghlim ṭhawnnak he in thuam peng ko seh. Na hmurka le lei ladang thluachuah in pe ko seh timi te zong kha thluachuah van in hampiak kan duhmi a si. Culawng si loin nu rianṭuannak ah kum chiar te fangṭhuam in siseh, lawmbawm in siseh, kan i peknak cungah hin kan tha chuah rih ko hna usih. Kan pekmi lakah si hrim lo ti kha van chim ṭhan ka duh. Khrihfabu hi innchungkhar he tahchunh si beng bantukin innchungkhar ah khin ti inn man khi thla khat pe hlah, thla hnih pe hlah, thla thum pe hlah law na inn khi na chuh ko la. Cu bantuk te cun mei man zong khi thla khat pe hlah, thla hnih pe hlah, thla thum tiang khi pe hmanh hlah law mei kha an phih dih ko la. Nate na inn chung in khua na sak duh ko si si ahcun na inn man kha thla chia te kha na pek ve a hau i na inn chungah mei ceu seh ti na duh si si ahcun mei man kha na pek peng hauh ve bantuk in tuchun tuni caan hna zong ah hin nangmah le keimah hna zong hi Khrihfabu pi i khua kan sak kan thut kan to tikah hin Khrihfabu nih a herhmi i hruainak ah thawh ding tete hi minung kan nunnak ah tangka loin kan khuasak khawh lo bantuk in Khrihfabu a kalnak zongah hin phaisa lo a kal kho a kal kho ve lo. Cucaah cun kan thawh ding tete fangṭhuam thawh ding maw, mah thiamnak fan te maw, lawmbawm te maw, thawhnak caan ṭha kan hmuhmi a sunglawi tukmi a si caah hin i lawm ko hna usih. Kan sian tawk te Pathian nih damnak a kan pekmi in kan lawmh zah tawk tein kanmah le kan lung thleh ning cio tein tho ko hna usih. Na thawh ka thawh ahcun nangmah kha nai lawm ko lai, keimah kha kai lawm ko lai. Pathian caah kan nun chung kan dam chung kan chawva kan hlanh ta mi tam tuk a kan pekmi chungin kan sian tawk te thawhnak hmunhma kan neimi hi mithla-chuak kan si ko. Tho peng ko hna lunglawm tein timi zong kha kan lawmbawm kong le kan fangṭhuam kong te ah khan thazaang pek pah in van chim ka duhmi a si. Tu thla chungah kholh li kan i zuam lai i thaizing zarh in thla dongh tiang tu thla chung hrimhrim kholh li kan i zuam lai. Kan kholhnak cio te zong kha phone chon khawh kan i zuam te hna lai timi te kha van chim van nawl ka duhmi a si. Cucun atu ah kan chairman kan chim bantuk in hmaizarh khi ECBC nu vialte hna training a si caah kumchiar te kan pa le kan telpi caah kan tha nuam tuk. Khi ni khi caan ah khin kan zapi tein day off zong lak hna usilaw Reverend Dr. Cung Lian Hup hmang in Pathian bia cawnnak kan nei hna lai. Kan dam chung paoh cu cawnnak hi thlan khur kan luh hlan tiang cawnnak a herhmi a haumi kan si caah kan zapi tein cawnnak ah ka tong te hna lai timi zong kha thawng van thanh ta ka duhmi a si. Tu chun ah hin cung in tang in caan hmangtu vialte nan cungah kan i lawm. Cucun Pathian thangṭhatnak pumhnak kan dih tikah nu vialte si u siu, kan pastor te si u siu, cucun hika hmun ah hin kan siapa Sia Thleng, cucun kan nubu palai upa Sui Bik Lian kan zapi tein hmanthlaknak kan nei te hna lai timi te kha donghnak ah van chim ka duhmi a si. Tu chun ah kan tuahmi vialte hi Pathian nih sunparnak co ko seh. Tampi kai lawm. Nauchuak thar thlacam piaknak in kan Pathian biaknak kan peh lai i tuchun ah Bawipa nih a kan zaangfah i kan member chungin nauchuak thar Dream Ram Ṭha Thawng thlacam piak dingin hika kan van sawm te lai i cucu Dream Ram Ṭha Thawng hi Pu Ral Cung Thang le Pi Sui Ṭha Chin nih an fapa pahnihnak a si. Cu ve bantukin thlacamnak an rak rat hlan te ah hla number 395 caang khatnak le caang linak kan sak lai i caang linak kan sak lio te ah nu le pa nih kan fapa hmai ah nan rak chuahpinak lai Jesuh Khrih min in kan sawm hna. Kan dihlak in dir hna u sih law kan fapa upat peknak ah siseh hla kan sa hna lai. Cudin keimah nih thla ka campiak lai i kuttlaihnak ka neih te lai i zapei benghnak kan nei te hna lai. Kam bawi tu khal bangin kan hruai, nangmah zohkhenhnak kan her. Ram no nak ah kan tlunter tuah, himnak ah tu kawm kan pe. Innsung Jesuh, innsung Jesuh, a runnak ka fe awk cang. Innsung Jesuh, innsung Jesuh, Amah nih na ka cawk cang. Ngakchia sem kan si ka tein, sem kan si ka tein, nang ngai lei na kan ṭhawnter. Nangmah lawng mi khamtu na si, dawtnak ka Min sung. kan dawt i kan daw rih. Innsung Jesuh, Innsung Jesuh, na kan dawt i kan daw rih. Baibal ca kan rel lai. Fale hi Bawipa sinin kan hmuhmi ro an si. Thluachuah a kan pekmi an si. Mipa nih a no lioah a ngeihmi fapa hna cu ralkap kut chung cantiang bantuk an si. Kan relmi Cathiang Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thla kan cam hna lai. Van le vawlei ser i kan nunnak lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian, tuchun caan tiang nangmah nih ECBC Khrihfabu na kan dawt i zarh fatin nangmah thangṭhat kho dingin caan ṭha kan hmuh caah kan i lawm na min thangṭha si ko seh. Cu chungin cun Member chungin maw Bawipa thluachuahnak phunphun na kan pek i cu thluachuahnak chungin tuchun caan ah rosung a simi fapa rosung Dream Ram Ṭha Thawng zong hika nu le pa sinin thluachuahnak rosung na pekmi hna biakinn chungah maw Bawipa an ra i nangmah sinah ap kho dingin caan ṭha zong kan hmuh caah kan i lawm na min thang ṭha si ko seh. Maw Bawipa hi kan fapa hi Dream ram ṭha thawng zong a nupa chung ai sem hlan in nangmah nih na zohkhenh i na kilven i hi a nu ai thlopbulnak ah sibawi te siamah te ai thlopbulnak ah siseh a chuah rin maw Bawipa tuni tiang an thlopbul an zohkhenhnak ah lam na hruai hna na kilven hna i damnak na pek caah kan i lawm na min thang ṭha si ko seh. Hmailei a nun chung vialte zongah nangmah nih huppheng kilveng thluachuahnak pe law cuticun maw Bawipa taksa ah siseh thlarau ah siseh fimnak ah siseh a ṭhan i maw Bawipa tik le cu caan ah hi sianginn kainak ah degree sangpi a hmu i nu le pa caah siseh hi chungkhar salawh rualchan miphun le hi Khrihfabu caah zohchun awk tlak si khawh nakhnga a nunnak lamthluan a caah thla kan campiak ṭhan. Thluachuahnak pe ko tiin thla kan campiak ṭhan. Cu ve bantukin hika ngakchia pakhat puitling a si khawhnak dingah anmah nupa lawng si loin hika chungkhar salawh rualchan sang le zawl vialte kan i bawmhmi Khrihfabu kan i bawmh i cuticun an ṭhan lian khawh nakhnga nangmah nih maw Bawipa pumpak cio maw Bawipa thlaw kan chuah law kan umpi law cuticun ai bawm kho i community ah a ṭhang lian i Khrihfabu ah ṭhang lian khomi kan fapa si khawh nakhnga a caah thla kan campiak ṭhan. Cu ve bantukin maw Bawipa hika USA ram chungah kan fa kan nau le hna maw Bawipa an ṭhan lianh tikah hin maw Bawipa nangmah lei ah kar hlang hna sehlaw nangmah ṭihzah bu tein hi ṭhang lian hna seh ti hi kan saduhthah a si. Maw Bawipa kan thlacamnak a si nangmah tu nih nu le pa thlacamnak, chungkhar thlacamnak, Khrihfabu thlacamnak hi kan theihpiak law maw Bawipa hi a pawngkam a hawikom maw Bawipa siangkainak dingah maw Bawipa hi Pathian na nihsawhmi hna Pathian a ṭihzah lomi hna sinah khua a sak tikah maw Bawipa Bawipa a ṭihzah i Bawipa nawl a ngai tein khua a sami fapa si khawh nakhnga a ca zongah thla kan cam i tik le cu caan ah tiva kam ah a khomi thingkung a caan hmaan tein thei a tlaimi a hnah uai bal lomi bantukin hi a nunnak a hmang khotu si khawh nakhnga a ca thla kan campiak ṭhan. Cu ve bantukin nu le pa nih an zohkhenhnak zongah an rianṭuannak an kawlhawlnak zongah hlawhtlinnak pe hna law. nih anmah le an sining cio in sertu Pathian cu an thangṭhat. Thangṭhat tlak Pathian na si caah thangṭhatnak vialte zong kan in pek. Kan thinlung ruahnak kan thazaang hna le kan sining dihlak in Bawipa kan in thangṭhat. Thil lianngan na tuahmi ruangah hin na min lian kan thangṭhat si ko seh. Muko ṭingṭang thanglawi khuang le lam in aw a thangmi vialte in kan in thangṭhat. Dam le lawm in kan um ni le cawlcang kho kan si hna hi kan Bawipa i ṭhatnak le dawtnak hna an si. Zaw khomi kan pum le thi khomi kan nunnak hi Bawipa kut cak ṭhawnnak thawngin kan dam e. Kan sining zeizong vialte le bia le cang vialte hna zong nih hi anmah le an sining cio i Jesuh Pathian thangṭhat hna seh. Thangṭhat tlak Pathian na si caah thangṭhatnak vialte zong kan in pek. Kan thinlung ruahnak kan thazaang hna le kan sining dihlak in Bawipa kan in thangṭhat. Thil lianngan na tuahmi ruangah hin na min lianngan thangṭhat si ko seh. Muko ṭingṭang thanglawi khuang le lam in aw a thangmi vialte in kan in thangṭhat. Aw ka nunnak Bawipa cu a tualrawn ah cun chuak i khuang le lam le nunnak dihlak in thangṭhat tuah. Lunglawmhnak hla thar le ringawn phun tling hna he kan aw chuah in thangṭhatnak hla sa u sih. Porhlawt ruamkainak vialte le sual rianṭuannak vialte hna zong hi amah hmaiah cun tla dih hna seh, cohlan tlak thangṭhatnak pe si. Thangṭhat tlak Pathian na si caah thangṭhatnak vialte zong kan pek. Kan thinlung ruahnak kan thazaang hna le kan sining dihlak in Bawipa kan in thangṭhat. Thil lianngan na tuahmi ruangah hi na min lianngan thangṭhat si ko seh. Muko ṭingṭang thanglawi khuang le lam in aw a thangmi vialte in kan in thangṭhat. Thangṭhat tlak Pathian na si caah thangṭhatnak vialte zong kan in pek. Kan thinlung ruahnak kan thazaang hna le kan sining dihlak in Bawipa kan in thangṭhat. Thil lianngan na tuahmi ruangah hi na min lianngan thangṭhat si ko seh. Muko ṭingṭang thanglawi khuang le lam in aw a thangmi vialte in kan in thangṭhat. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan caan a hramthawk in atu tiang tluang tein kan hman khawhmi hi Bawipa thawng a si caah Bawipa cungah kan i lawm tuk timi te kha van chim ka duh. Le zaangfah tein thawhlawm khawltu le hlasatu ka hmai ah rak chuak ding in kan sawm hna. Cathiang ka von rel ta lai. Cun Abel zong nih khan a saṭil nih an hrin hmasa bikmi hna kha a rak put ve hna i a thah hna i an sa a ṭhatnak bik kha Bawipa sinah cun laksawng ah a pek ve hna. Bawipa cu Abel le a laksawng cungah cun a lung a si. Kan a lawm tuk. Atu cu kan thawhlawm le solo in Pathian kan thangṭhatnak caan si rih lai. Hallelujah. Caan ṭha caan dun kan sang pha tu kan Pathian min hmaisa bik ah thangṭhat um ko seh. Bawipa sunparnak ding caah hla ka rak i thim cu ahodah Bawipa caah nunnak ai pe lai ti ka si i thawngṭha pali chungah khin Bawipa lo chung facang hna cu ṭuan an cu dih cang hna. Sihmanhsehlaw a ṭuantu kha an tlawm tuk ti si. Atu chun i hla ka van na chimmi hmang hin Bawipa nih nangmah pumpak le keimah pumpak zong kha a lo chung rianṭuan ding in Bawipa nih a kan sawm ve. Isaiah paruk pariat chungah cun Bawipa nih ahodah ka thlah lai, ahodah ka lamkaltu a si lai ti khan a rak ti lio ah khan Isaiah nih cun keimah ka kal la Bawipa ka thlah tuah tiah a ti. Cu bantukin kannih zong Bawipa nangmah ram caah keimah ka um ko, keimah kai thawh ve lai, keimah ka kal ve lai tiah a ti khotu si dingin kan thinlung i timtuah dingin Bawi Khrih min in kan sawm hna. Bawipa caah ahodah nun ai pe ngam lai timi thangṭhatnak hla in Bawipa sunparnak kan pe hna lai. Sual fate hmanh kawp lo Bawipa caah zumh awk tlak pasal ṭha kan. Bawipa nih sunparnak co seh. Dawtnak le velngeihnak he a khatmi kan biakmi kan Pathian hmasabik ah na min thangṭhat in um ko seh. Na fale vialte zarkhat chung kan tlawn kan lennak kan rianṭuannak ah nangmah nih lam na kan hruai na kan umpi i tuzan lei caan zong ah hi ti bantukin na fale vialte nangmah thangṭhat dingah hika hmun ah na kan phanter caah na cungah kan i lawm. Bawipa tu zan lei caan ah hika hmun kan rat tikah hin kan tak lawng si loin nangmah sin kan hmuhmi chaw tlawmpal te na sinah kan van put ṭhan. Cheuhra cheukhat siseh, building caah siseh, ka pa inn ṭamnak caah siseh, misen caah siseh, a van putu vialte na fale cungah thluachuahnak tlung ko seh. Hi ti bantukin na fale hna nih nangmah sinah chaw kan van put khawh zungzal nak hnga caah taksa damnak kan pe ṭhan law ṭuan kawl khawhnak kan pe ṭhan ko. Kan nunnak, kan chawva na kut ah kan in chanh khamtu Jesuh min lawng bochan thla kan cam Pathian. Amen. zumnak pakhat. Siangpahrang hna siangpahrang, bawi vialte hna Bawi bik Pathian. Kan Bawi Jesuh Khrih lo chung le zungzal nunnak pe khotu an um lo. Kan thi ai ah kan thihpiak i thihnak teitu dang an um lo. Thlarau in a zungzal nan sin kan umpi lai. Kan hal hna i kan thim hna kan mi nan si. Keimah hlei in Pathian dang hohmanh an um lo. Kan Bawi Jesuh Khrih lo chung le zungzal nunnak pe khotu an um lo. Kan thi ai ah kan thihpiak i thihnak teitu dang an um lo. Thlarau in a zungzal nan sin kan umpi lai. Kan hal hna i kan thim hna kan mi nan si. Keimah hlei in Pathian dang hohmanh an um lo. Keimah hlei in Pathian dang hohmanh an um lo. Cathiang rel ding kan dihlak Pathian ṭihzah dil hna usih ding sawm hna. Tuzan lei cathiang kan rel dingmi Salm 31 a hme 14 in 24 kan hmuh ahcun ruang kan rel hna la. Sihmanhsehlaw kaa bochanmi cu nangmah na si. Bawipa, nangmah cu ka Pathian na si. Ka caan cu na lu chungah a um dih. Ka ral hna kut chungin ka khamh tuah. Kei cu na sal ka si. Ka cungah zaangfahnak ngei ko. A fekmi na dawtnak ruangah ka khamh tuah. Aw Bawipa, nangmah kha kan auh. Ka sunghter sawh hlah, miṭhalo cu sung hna seh. Lihchimmi kha daihter hna, annih cu phorhlawt i ruamkai. Nangmah an ṭihtu hna caah na chiahmi thil cu zeitluk in dah khuaruahhar an si! Mikip hmuh ah na tuahmi thil ṭha cu zeitluk in dah khuaruahhar a si! Nangmah an bochanmi cu na huhphenh hna. Mi nih tuah an timh caah na thlam chungah khan na thuh hna i na ral pawl nih an nihsawh khawh nakhnga hnga lo na thlan ah na chiah hna. Bawipa cu thangṭhat ko u. Ka ral nih an ka kulh i an ka tuk tikah a dawtnak cu khuaruahhar in ka cungah a langhter. Ka thin a phang i na sinah ka umter ti loin na ka dawi cang tiah ka ruah tuah. Sihmanhsehlaw nangmah sinah bawmhnak hal in ka au tikah ka aunak kha na ka theih. Nannih mithiang vialte hna, Bawipa cu daw ko u. Bawipa nih zumh awk tlakmi cu a huhphenh hna. Sihmanhsehlaw phorhlawt cu mah in aa tat hna. Bawipa cungah aa ruahchannak vialte hna, lungawk le thazaang ṭhawng in um ko u. Bawipa nih thluachuah an pek piak ko seh. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bawipa, a hmaisa bik ah na min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa, kan Khrihfabu hi aw, na kan dawtnak hi a lian tuk. Tuchun caan zongah Bawipa, hi vialte minung nangmah thangṭhat ding in kan chuah khawh cah kai lawm. A hmaisa bik ah Bawipa, lianngan sunparnak le upatnak vialte ka Pa nangmah nih co dih ko. Bawipa, tuchun ni caah aw, ka pumpak caah na ṭha i, kan chungkhar dihlak caah na ṭha i, kan Khrihfabu dihlak caah na ṭha. Bawipa, tuchun ni ah hin aw, Bawipa, a hmaisa bik ah hika hmun ah Bawipa, a kan hruaitu kan pastor te hna an dihlak chungkhar cio zong nangmah nih damnak te he nihin ni tiangah lam na hruai hna. Minung an si tikah aw a caan ahcun damlonak le Bawipa chamhbaunak le tlinlonak a tampi ko lai. Sihmanhsehlaw na rian an ṭuannak ah hin a caan ahcun a harnak hi a tampi ko lai nain chungkhar an nunnak cio si zongah nangmah nih nihin ni tiang mualpho lo tein lam na hruai hna. Na zohkhenh pengmi hna kan hmuh tikah hin kan i lawm ko, Bawipa. Hi hnu pin lei zongah ka Pa nangmah nih hruai zungzal ko hna law nihin ni ah hi Khrihfabu an kan hruainak ah hin ka Pa hi hnu pin lei zongah biatak le lungthin dihlak le nunnak dihlak in hi Khrihfabu hi a kan hruai komi an sinak kha nangmah nih umpi ko hna. Bawipa, tuchun ni caan ah Khrihfa upa, nu upa le milo le Sunday school siseh worship le mission rianṭuantu vialte, a dang department in rianṭuantu Khrihfabu ah Bawipa mi tampi kan um hna. Hi lio caan ah hin aw hruaitu hna zong a caan an re thei, an thaba sihmanhsehlaw anmah le an ṭuan khawh tawk ning le na rian an ṭuannak cio ah ka Pa nangmah nih sunparnak pe hna law na thlarau in umpi zungzal ko hna. Bawipa, tuchun ni ah hin aw kan nu le hna tuchun ni ah Bawipa caan hman tikah hin Bawipa minung kan si kan tlinnak um lo kan i hlawh ruang le kan ṭhat ruang si lo nain Bawipa tuchun ni ah hika kan nu le vialte hna zong Jesuh na min in thluachuah ka pek hna. Chungkhar ca fanu fapa caah vale caah Bawipa a thlummi nu hong kan siter law kan nu le vialte hna nih chungkhar a sersiam khotu hong kan siter ko. Kan fale caah kan vale caah nu ṭha kan siter. Ka pa tuchun ni ah Bawipa kan nu le hna an i lawmh lo ahcun chungkhar a nuam lo. Ka pa hi Khrihfabu hi aw kan nu le vialte hi pumpak cio nangmah nih aw thluachuah he lam hruai ko hna ti ka duh. Bawipa cu lawng si rih loin tuchun ni ah a dam lomi zong kan Khrihfabu chung an um hna lai. Ka pa sizung ah ummi hna zong an um hna lai. Inn ah ai zohkhenhmi zong an um hna hi vialte hna zong hi aw nangmah nih an thlopbulnak cio Bawipa an eidinnak an silan ai in Thiang Thlarau na kut nem in nangmah nih tawng hna law damnak pe ṭhan cio ko hna tiah thla ka campiak hna. Bawipa hi Khrihfabu nih hin aw Bawipa kan ti khawh tawk a hme te chim tlak lomi na rian an ṭuannak ah hin aw ka pa nangmah nih umpi hna. Khrihfabu lawng si loin ka pa chungkhar pumpak cio lawng in na rian an ṭuannak tete ah hin aw an neih hlei ruangah si lo an ti khawh tawk cio in a hme te an ṭuanmi chim tlak lo sihmanhsehlaw Bawipa nangmah nih Bawipa mission an ṭuannak ah a heumi a dihmi le an nunnak an chaw le an va vialte zong thluachuah tam chin in pe ko hna ti ka duh. Bawipa tuchun ni ah aw kan nu le nau a pawimi hna ka pa nangmah nih fanu fapa ṭha ṭha na pek hna i nihin ni ah naute he thluachuahnak he lam na hruaimi hna le dam le lawmte fanu fapa kan hmuhmi hna zong an um. Sihmanhsehlaw nihin ni ah naute a keng rihmi hna kan nu le hna zong an um hna. Nangmah nih damnak te he lam hruai hna law a caan a zat i tikcu le caan a phak tikah fanu fapa he dam tein an mui kan hmuh khawh hna nakhnga nangmah nih umpi ko hna cu lawng si rih loin kan nu le hna nau nge Nauken a duh vemi hna zong nihin ni ah naute a keng kho lomi hna an um hna. Nangmah tu nih aw umpi hna law fanu fapa naute ken khawhnak nangmah nih pe ko hna. Bawipa na cungah hin kan lawm tuk. Ka pa na sinah hin lawmhnak bia chim ding hi a tam tuk nain Bawipa a chim zia ka thiam lo ka ngaithiam. Kan Khrihfabu ca na ṭhatnak hi chim cawk hi a si lo. Bawipa na ṭhatnak hi chim cawk hi a si lo tu chun ni ah. Kan pumpak caan a ṭha i kan chungkhar dihlak caan a ṭha Bawipa tu chun ni ah. Ka pa na sinah hin lawmhnak bia tam tuk chim ding hi a um nain ka chim khawh lomi le kan chim khawh lomi hi hong kan ngaithiam law na sinah lawmhnak bia chim zungzalmi chungkhar pumpak cio hi hong kan siter ko. Ni fatin ah zei kan tuahnak hmanh ka pa na sinah kan i lawmh lo i na sinah lawmhnak bia kan chim lo ahcun chaw le va tor nei hmanh usih law san a tlai lo ee kan nunnak ah hin hin ni ah. Ka pa thluachuah tam tuk kan Khrihfabu hin a kan pek. Ka pa nangmah nih cun Bawipa nifatin Bawipa nikhat ni in niruk ni Bawipa rian ṭuan i law an i sarihnak hi cu Bawipa keimah ka thangṭhat u na kan ti. Ka pa tuchun ni ah thluachuah tam tuk na kan pek nain Bawipa nangmah thangṭhatnak hi kan tlolh sual maw? Bawipa kan ngaithiam. Bawipa nangmah thangṭhatnak hi kan tlolh sual hnga maw Bawipa kan ngaithiam. Sihmanhsehlaw vawlei ah Bawipa kan nunnak ah taksa kan nunnak ah Bawipa tosuah ngah lo i thadi ngai in rian kan ṭuan ko Bawipa kan ngaithiam. Thluachuah na kan pekmi cungah kan i lawm. Tuchun ni ah kan fale sianginn a kaimi hna, Sunday school a kaimi vialte hna, ka pa muciu a kaimi in college a kaimi tiang Bawipa nangmah nih umpi hna law nihin ni ah kan fale hna nihin ni ah aw Bawipa damnak te he lam na hruai hna. Kanmah nih kan zuldawi kho hna lo, kan cawnpiak kho hna lo nain an saya an saya mah te nih an chimhmi tete hna he hmailei an caah nun lam thluan ah a hruaitu Bawipa si ko seh. Ka pa tu chun ni ah hin hika hmun kan rat tikah na kan dawtnak cungah kan i lawm. A luan cia Siseh, tuzan lei thawngṭha kan chimmi hi kan theih cio cang lai tiah zumhnak ka nei i amah hi Reverend John Za Thleng a si i atu CBC USA Khrihfabu lakah Khrihfabu liancem CEBC EP pastor kan ti lai cu executive pastor a kan ṭuanpiak liomi kan pa pakhat a si. CBC USA mino deuh pastor zong ah hin kan i bochan ngaingai mi si. I khattelei kam ah Pathian nih thlaw a chuah ve le naite U Smith kan kalnak ah khan an nu he kan kal hna i an nu nih kan pa hi cu Pathian nih a murka hi double blessing a pekmi si ti le tu hi tukum te zong ah cu tluk i Pathian nih hmur laka double blessing a pekmi kan Khrihfabu nih kan van tin ve mi hi kan i lunghmuih tuk ti te kha van chim ta ka duhmi si. Tukum ah leadership training ah ahodah kan sawm hnga aw kan ti kan innpa te a simi hika ah siathleng um ko cu ta kan ti cu ahcun ca kan kuatmi te kan cohlan piak i kan cohlan piakmi amah siseh a chungkhar siseh a Khrihfabu cung zongah kan i lawm ti te kha lawmhnak van chim ta ka duhmi si. Mah hi tlangval hlah mu si rua tiah nan ti men la fa pathum a nei le thawng thawng pa ti a kan ti. Pastor hi a kan nuamhpi ngaingai tu si le tu zong hi thawngṭha chim tikah thawngṭha maw chim te lai maw nuamhnak maw kan chim te lai ti hi kan thei lo. I amah nih a duh ning in thawngṭha kan chim te ko lai ti te kha van langhter ka duhmi si. Atu lio ah CBC USA ah mission department ah hin chairman zong a kan tlaihpiaktu a si i mission department an ṭhawng ngaingai. Cu ve bantukin hmailei zongah ruahchannak kan i neihmi kan pa pakhat a si i atu hi doctorate zong a tuah cuahmah atu ah hin Reverend tiah kan ti i hi hnu kum thum kum li ahcun a min zong ah hin DR a van tel ve te lai ti te kha thawng van i thanh hna zong ka duh i thazaang kan pek cio i thla kan campi piak cio zong hi a herh ngaingai ti te kha van chim ta ka duhmi si. I tuchun caan ah siathleng kan Khrihfabu ah caan na kan pek i nizan lawng si loin tuchun ah caan na kan pek caah kan i lawm. Atu cu Bawipa nih na hmurka siseh na nunnak siseh an hmang seh law cucun kan Khrihfabu caah hlawknak kan hmuh khawh nakhnga an hmang ko seh tiah van sawm ka duhmi si. Amah sawmnak ah zapei benghnak in thang taktak in sawm hna usih. Hmaisabik ah caanṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Hika hmun ah ECBC Khrihfabu hna nan biakinn ah hin cun meeting tete zong kan tuah lengmang i ka rak ra pah lengmang. Khrihfabu zong kan rak kan tlawng hna, pastor te zong kan rak kan tlawng bal hna. Cucaah cun pumpak cun keimah cu kan zin hni ngai hna, kan ngamh ngai hna. Keimah ka umnak bantuk ah hin ka ruah i cucaah cun keimah nih cun kan tlaihchan ngai hna. Le tutan i tu bantuk leadership training ah cawnpiaktu ding le hi bantuk caan ṭha hna nan ka hrawmh ve cah hin Khrihfabu nan dihlak cungah kaa lawm tuk ti kha nihin ni caan ah van chim ta ka duhmi si. Caan ah ka hrawmtu a ka sersiam piaktu ṭuanvo ngeitu upa hna le hruaitu vialte hna nan cung zong kaa lawm tuk. Tuchun ah kan nu le hna ṭha taktak in caan na kan hman piakmi le tu bantukin nubu nan Sunday ah kei zong caan ka hmuh cah kai lawm tuk fawn ti kha langhter ta ka duh. Nawl tu ka van in duhmi hna cu nubu Sunday a si ko nain hi kan cawnpiaknak he aa tlai pehtlai deuhmi thiang ṭha dang tu khi chim kai timh caah khan van ṭha ta tu kha ka van hal hna i nubu kum khat voi zatla caan nan hman la ka ti voi thum cu kan nei ti van ṭha si a tangmi kong han nu kong rak chim te ko hna sila tutan hi cu ka duhmi te chim ko ning ka ti i cucu a ruah piak zia van ka thiam ding zong kan nawl fawn hna. Kan pumnak bulletin ka zoh i pathum le cheu tiang nan ti caah khan ka van hal deuh hna i pahnih pathum zong ah kan dih ko ti si i pathum dih ding ah cun minute pariat lawng tang kha caah khan pathum le cheu tiang hrawng cu chim ve ko ning law i cu cu chungah lim khawh ka zuam tuah lai mu kai lawm ci vial seh tu chun an i hrawm ti hna si tiah ka duhmi cu zul te kong si lai. Jesuh Khrih hnuzultu timi kong hi tuni caan ah thazaang la hna si law i hrawm hna si tiah sawm kan duh hna. Matthai ngan 16 a hme 24 ah kan hmuhmi cu cun Jesuh nih a zultu cu a thawh hna i ahohmanh nih zulh nan ka duh ahcun nanmah le nan vai nanmah le nanmah i philh in nan vailamtahnak nan i put i nan ka zulh a herh. Matthai ngan pakua a hme 38nak. Cucaah a zultu kha a thawh hna i rawl ṭuan awk cu tampi um ko sihmanhsehlaw a ṭuantu ding cu tlawmte lawnglawng an si. Cucaah rawl ṭuan uktu bawi sinah cun rawl ṭuantu tam deuh a thlah hna nakhnga thla va cam tuah u a ti hna. Cathiang kan rin Bawipa thang thluachuahnak kan pek piak ko seh. A pakhatnak bik ah nan sinah hrawmh kan duhmi hna cu the purpose of creation. Sertu nih hin a sermi vialte hi zeidah ai timi zei bantuk ruahchannak purpose in dah Pathian nih a ser timi hi pakhatnak ah Pathian bia tawi te zoh ta ka duh. Isaiah 43 a hme pasarih ahcun annih cu kha keimah mi an si keimah sunparnak petu dingah ka sermi hna an si ee te. The Creator timi Pathian sertu pa Pathian nih hin a chimmi cu annih cu ti kanmah kha a kan sawh ee annih cu ka mi an si i zeiti keimah sunpar le ngannak petu ding ka sermi lawng te hna an si ee Bawipa min thangṭhat si ko seh. Korin kuat nih dal nga cang hlei nga nak ah timi cu mi vialte ca a thihnak chan cu minung nih hin an nun chungah hin anmah ca lawngah nung ti loin anmah ruang i thihnak i a tho ṭhan mi pa ca i an nun ve nak kha ding caah a si ti. Kha the creator i sertu pa nih a timi cu ka mi an si keimah nak sunparnak petu ding ka sermi hna a si ti. Korin chungah a timi cu Bawi Jesuh Khrih vawlei bak i van i a rak rat i vawlei a rak rat i vawlei a hung thihnak chan a ruang cu an khamh hna nak ruang cu hell chungin an chuah ṭhannak hna a ruang cu nanmah pawl minung nih hin nanmah ca lawng ah rian ṭuan lengmang ti loin nanmah ca lawng ah nung lengmang ti loin nanmah ca thihnak i a tho ṭhanmi Jesuh Khrih ca zeiti nan nunnak kha ding caah a si. Oh, Bawi Jesuh Khrih nih hell chung i aan chuahnak le aan khamh ṭhannak le zungzal nunnak aan hrawm venak le Jesuh Khrih na ca i a thihnak zeiti nangmah ca lawng ah nung ti hlah. Nangmah ca nunnak pek in a thimi Jesuh Khrih sunpar le ngannak ca i na nun venak kha ding caah a si. Pathumnak ah Korin kuat khat dal hra caang 30 le caang khatnak a si ko sihmanhsehlaw zei nan tuah hmanh ah nan ei ah siseh nan din ah siseh nan tuahmi cu a dihlak in Pathian sunparnak caah si ko seh. Zei nan va ei hmanh ah khin nan va din hmanh ah khin zeiti nan va ṭhut nan va dir hmanh ah khin nan tuahmi vialte nih hin zeiti Pathian hi sunpar le ngannak pe ko seh aw ti. Cucu Korin kuat khat ah kan cawnpiak. Philippi a ngan pakhat a hme pakul le pakhat ah Paul nih a timi cu to live is Christ. Kei ka nun chan cu Bawi Jesuh Khrih ca i nun a si ee. Kei ka nun chan cu ka life ka nunnak cu tangka tampi hmuh khi si ti lo. Kei ka nunnak chan cu to live is Christ. Ka nun chan hi Jesuh Khrih bak si ko ti. Paul nih a kan cawnpiak. Salm 29 Salm dal 29 caang khat in caang li kha ka rel lai van ngai law van nih khin Pathian sunparnak an langhter i a tuahmi thil kha a kan hmuhsak ee. Chun nih khin a hun changtu chun a dang sinah khan a chim i zan zong nih a hun changtu zan sinah khan a hei nolh ve i bia in siseh holh siseh an hmang lo a thongpi zong khin zeihmanh theihnak a um lo sihmanhsehlaw an aw cu vawlei cung khuazaram kip ah khin a thang i an bia cu vanhram deng tiang in a thang ee chun nih hin a ra dingmi next chun ah sinah khin bia a hei chim zan nih hin a ra dingmi thaizing zan sinah khin bia a hei chim i an kaan aw bantuk minung bantuk an holh lo nain zeiti cu vialte nih cun Pathian sunpar lianngannak kha an langhter. Sermi vialte nih Bawipa sunpar lianngannak kha an langhter. Cucaah u le nau hna, hal kan duhmi hna um. Pathian nih vawlei a ser tikah hin van le vawlei zeizong vialte a ser tikah hin amah sunpar le ngannak langhter ding le petu ding ah Bawipa nih a ser. Cu ve bantukin nangmah keimah a kan ser zong ah hin Pathian nih amah sunpar le ngannak langhtertu ding petu ding ah Bawipa nih a kan sermi kan si. Mah cu the purpose of creation kan timi cu si. Pathian nih vawlei a ser le minung nangmah le keimah a kan ser chan a si. Cucaah u le nau hna tuni caan ah hin Pathian nih nu mipa a lak i a ser a ti. Minu a lak i a ser i zeiti a fonh hna i zeiti nu le va an si. God create a family. God create marriage. Pathian nih ṭhitumnak a ser i family a ser i chungkhur khar a ser i fanu fapa a sermi zong zei a si? Bawipa sunpar le ngannak langter hna si ti a duh caah a si. Hi nu le hi pa ka fonhmi hna nu le va hin Pathian sunparnak lang seh ti a duh. Fa tete in kan pekmi zong hi Bawipa sunparnak lang te seh ti a kan duhmi a si. Cucaah cun vawlei cungah hin kum zeizat dah na nun ti hi a biapi lo. Kum 70 na nun le nun lo kha biapi lo. Kum 100 na nun le nun lo biapi lo. Vawlei cungah nan nuva nan i ṭhitumnak hi kum zeizat anniversary dah a si ti hi Bawipa nih a care mi si lo. Kum zeizat dah nan i umnak kum hi nan phak lengmang ti kha biapi si lo. Cak lo mei? Pathian nih biapi deuh a chiahmi cu atu ah nu le va nan si le nan nupa nan i um hlan ah nan i um hnu zongah nan i um hnu ah zeitluk dah nan nupa hmang in Pathian sunparnak a langh ti kha Bawipa nih a zohmi si. Kum hi cen cen na nung le kum 70 na si cang le kum 60 na si cang le na nunnak hin Pathian sunpar le ngannak zeitluk dah a langh ti kha Bawipa nih a zoh deuhmi a si. Na fanu hi nizan zongah kan fanu Emily nih master a kan lim piak le kan i lawm tuk. A nu le pa zong an i lawm, kan i lawm cio. Sinain biatak cu hi si. Nan fanu kan fanu kan fapa degree ngah tiang lawng khi Bawipa nih the end goal a kan timh piak mi si lo. Vai mu, vawlei cungah hin mu, Buddhist zong nih hin an fanu hi ca thiam si ti an duh dih dakaw. Hindu pawl zong nih khin an fanu le an fapa ca thiam hna seh, tangka tampi nei hna seh, rum hna seh ti cu an duh dih dakaw. Pathian a um lo ti a timi zong nih khin Bawipa Pathian a um lo a timi hna chungkhur khar zong nih khin an fanu an fapa ca thiam hna seh law tangka tampi nei hna seh law an min thang hna seh ti cu an duh dih. A hrutmi dah ti lo paohpaoh nih cun vawlei cung i a thluak ṭhami a nung komi nih cun rum a si, tangka nei si, ca thiam hna si timi a duh lomi ahohmanh an um lo. Biaknak kip nih an duh dih. What is the difference? Zeidah ai dang? Khrihfami le zumtu le zumlotu kan i dannak zeidah si ne? Dawtmi nu le pa u le nau hna, kan pa le hna, kan nu le hna, nu le pa hna nih nan fanu ca thiam hna seh law degree ṭha ṭha ngah hna seh law rian ṭha ṭha ngah hna seh ti tiang lawng nan i timhmi a si sual ahcun zum lo tu nan in dannak pakhat man um lo. Zeihmanh nan dannak um lo. Rian nan ṭuan zongah nan kawl i tangka tampi hmuh i inn ṭha lo ṭha hmuh ding lawng kha nan i timhmi si, si sual a si ahcun zum lo tu hna nan i dannak pakhat man um lo. Zumtu mi le zumlotu ni kan i dannak cu zumtu mi i the end goal a donghnak i kan phi cu na fapa hi na fanu hi master a si zongah rian ṭha va theih zongah cu a va rian ṭuannak hmangin Bawipa sunpar le ngannak langhter ve seh ti kha kan duh piak mi si cu. Doctor a ṭuan zongah doctor ṭuan pah buin a doctor i sizung i mi zoh pah in Pathian sunpar le ngannak khi va langhter te seh ti a kan duh piak mi si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. U le nau hna, nihin ah hin kan nunnak van i zoh ta duak si ti ka duh ko. Na nunnak nih hin sunpar le ngannak Bawipa a pe maw? Na rian ṭuanmi te hmang in teh Bawipa nih hin sunpar le ngannak a co kho maw? Nan nupa nan family te nih hin teh Bawipa sunpar le ngannak a pe kho maw? Nan fanu hna nan fapa hna nunnak nih hin teh Pathian sunpar le ngannak an langhter in an pe kho maw ti hi a biapi tuk lai hi aw. Cucaah cun nunchan vawlei cung i kan nunchan hi chaw le va tampi kawl i thilo nung lo i zarkhat ah ni sarih sung susi hna tuah i thingthei hna tuah i pum caan zong ngei lo i heh chet maw ti i va nun i tangka va kawl luai mai tiang sasawh men hi a si lo hi aw. Zei bantuk zei bantuk zei ti kha Paul nih nan ei ah nan din ah zei bantuk zei bantuk nan va tuah hmanh ah hin mu the end goal a phichuak taktak cu Pathian sunpar le ngannak pek a si ee ti hi pakhatnak bik ah a kan cawnpiak a si. The purpose of driven life ti catial tu Barry Warrens nih hin The Purpose of Driven Life timi ah a chiat paranga a ṭial. A pakhatnak cu Pathian nih minung a kan nunter channak a ruang cu pakhatnak cu to worship. Zei si amah sunparnak to glorify God and love and worship a ti. Bawipa Pathian sunpar le ngannak pek i amah biak thangṭhat i a pakhatnak i nun hnawhchan taktak cu a si ah te. Vawlei cung i a ziam kho dingmi kan i kalpi khawh lomi si lo. Kan nun chung i kan hei nun hnawhchan taktak cu zei si? Amah Pathian sunpar le ngannak pek i amah biak a si. Mino tampi hna why zei ruangah dah suicide mino lakah hin a chuah lengmang. Mino tampi nih hin identity kan hi kan fiang tawn lo i chimmi duhmi um cu si. Biapi nun hnawhchan i kan ruah tawnmi education hna si tawn. Siang kan kai le kan duh ning in kan tlamtlin lo tikah kan stress kan depress. Nungak tlangval kan duhmi kan i co lo tikah kan depress. Cucaah cun si we give up. Kan nunnak kha a sung kan pek i kanmah kanmah suicide kan i tuah kan i that lengmang. Kan nun chan hi tlangval zong si lo. Kan nun chan hi nungak zong si lo. Kan nun chan hi education tiang lawng zong si lo. Kan nun chan hi tangka zong si lo. Kan nun chan hi health ngandamnak tiang lawng zong si lo. Na nun chan hi ngandamnak tiang lawng a si ahcun na le phet sual ahcun nangmah nun na huam ti lai lo cu. Cancer na ngah ahcun nun na huam ti lai lo cu. Na nun chan hi tangka lawng te a si sual ahcun na business a tlak tikah nun na huam ti lai lo cu. Na nun chan hi na fanu na fapa le te thil ṭha awngminnak tiang lawng a si ahcun na fanu le na fapa chimh khol an hun chuah te tikah hin nun na huam lai lo. Na nun chan hi business lawng a si na business na sungh tikah nun na huam ti lai lo. Na nun chan hi vawlei material si lo. Na nun chan cu Jesuh Khrih si. Na nun chan cu Pathian a si. Sunparnak langhter ding na nun chan a si ti hi pakhatnak bik ah thazaang pe kan duhmi hna si. U le nau hna, a pahnihnak ah nan sinah thawngṭha chim ṭhan ka duhmi cu Jesuh hnurzultu kong a si. Vawlei cungah hin Bawi Jesuh Khrih a tlonlen lio ah khan a zultu hna pawl kha tampi an rak um cu. Jesuh Khrih a rak uarmi, a dawimi a zultu hna pawl tampi. Cu hna cu keimah nih ka ṭhen. Keimah nih ka ṭhen i panga ka ṭhen. Bawi Jesuh Khrih vawlei cung i a nun lio ah a rak zultu hna cu rel bal lo i a cucu raltuknak le Iran kong le American le B2 bomb a thlaknak kong hei ti rumro lawng ten rel a si ahcun na thinhang la le zeidah chuak la Iran kam rumro khi that viar hna nawn ce hna khang viar hna ti chok chok la Satan nih thaw van chuah ve la le na rel lengmang mi pawl kha chaw chuah la le huatnak rumro kha Pathian bia na rel lengmang tikah Bawipa bia nih Thiang Thlarau nih thaw a chuah tikah daihnak kan pastor pa tuzing ka kan cawnpiak mi kha daihnak hnangamnak ngaihthiam khawhnak vialte a hong ra lai cu biapi tuk. Pathumnak ah zeitin thla cam u ti. Thla cam u ti. Thlacamnak a si. Kha thlacamnak ka chim ti lai. A palinak cu zeiti fellowship a ti. Zumtu mi hna hmunkhat te i hawikom hi a biapi tuk ai. U le nau hna worship ah pahnih nan ṭhen. Old Testament le New Testament a kal dang hi tlawmpal te a van i dang deuh i van chim ka duh. Tawi tein ka chim lai. Fellowship. Fellowship cu Pathian biak kan timi hi personal worship le corporate worship tin um. Pathian biak hi mah pumpak te biakmi le a bu in kan biak ṭi dingmi um. Bible chan kan cawnpiak mi cu zei si kha micheu nih cun thangṭhat cu ngol hmanh hna seh kan nih zeiti i forh chin lengmang ko hna seh. Donald Whitney nih hin ca pakhat a ṭialmi cu zei si kan ti si ahcun spiritual discipline for Christian life timi ca a ṭial. Thlarau ṭhannak ding ah hin pahnih na kal ṭi ti. Personal le interpersonal ti na kal ṭi. Pumpak le abu ti na kal ti. A cheukhat cu nan pumpak rawl zong nan ul thla zong nan cam ngai ko nain biakinn i thlacam nan ra ti lo. Biakinn i Bible study tuah zong nan ra ti lo. Biakinn i pumhkhawmhnak zong nan ra ti lo. Biakinn i cawnpiaknak zong nan ra ti lo. Biakinn i fellowship nak zong nan ra huaha ti lo i nanmah cu YouTube in ka ngaih ko, live in ka ngaih ko, i lai thla ka cam ko, ka thawh ka devotion ka tuah nan ti nain a bu in Bawipa thangṭhat ṭinak le cawnpiaknak le rel ṭinak ah nan der tuk ca hin thei nan tlai kho hlei lo, nan ṭhang hlei lo a ti. Zeicahtiah Khrihfa kan nunnak hi mah lawng um phun in Bawipa nih kan sermi si lo cu. A pahnihnak cu zeiti? A cheukhat group pawl tu cu a bu cawnpiaknak nan fel ngai ti. Pumnak ah nan fel, a bu cawnpiaknak phun ah nan chuak nan lang ngai le nan lut nan chuak ngai le hiti zoh ah mil peng puang in nan um le thlarau lei zoh ah mil ngai ṭhawng ngai khi nan lo nain ti. Pumpak in inn ah thla zong nan cam bal lo, Bible zong nan rel bal lo, devotion zong nan ruah bal lo, thla zong cam huaha lo nan um peng lai. Mi hmai tu an a bu cawlcanghnak nan i tel le ti. A ṭhawng ngaimi nan lo taktak le van i ṭhuat taktak tek a tha nan ngei lo e ti. Cucaah cu zumtu mi fellowship timi cu pumpak in kan thla kan camnak Bible kan relnak vialte kha zumtu hawi he hmunkhat te kan i fonh i thla kan cam i kan cawl kan cangh ti bawi parian te kan i fonh i thla kan cam i kan cawl kan cangh ti bawi parian hmun i kan i hawikomh tikah hin kan ṭhawng cu te a ti. Cucaah fellowship a si. A panganak ah zeiti weakness a ti kehlei kap cu weakness a ti. Weakness timi cu tehte a si. Khrihfa tampi cu thla nan cam, Bible ca nan rel, cun pumhnak zongah nan hung chuak lut pah tawn ko nain ti. Zei ah dah nan hon der ve hoi ti si ahcun weakness Khrih caah tehte nan si ti lo ee. Khrih caah tehte nan si ti lo ee. Pathian a ṭha ti nan au lengmang ko nain Bawipa ṭhatnak Pathian dawtnak ka thei na ti Pathian a ṭha ti na au lengmang ko nain na hong lawi le nan pa nih hin na piantharnak bak hi teh awk a nei lo ti. Bawipa ṭhatnak kha na au le pulpit cungah na khuang lengmang le inn na hong lawi le na fanu le na fapa nih na piantharnak bak hi an tep kho lo ti. Kan pa le pawl zong cu ṭhiamṭhiam bia kan hna chitam Bawipa rian nan ṭuan ko nain inn nan hon lawi le cangka in nan inn ah hin Khrih tehte nan sinak a lang lo ee ti. Rian ṭuan ah nan kal le nan pawngkam i zum lo tu vialte nih hi pa hi Khrihfa a si, hi pa hi Bawipa ai bochanmi si timi hi nan nunnak ah an hmuhmi um lo ee ti. Mino pawl siang nan kai le college le high school ah hin choir nan remh peng nain to be honest choir nan remh peng nain high school nan kal le nan pawng i zum lo tu hna nih hi nu te hi cu Pathian a duhmi a si timi kha an thei kho lo ti. Nan um tuning le nan ṭhutdir ning nih khan nan anmah he nan i khat bak ti. Very similar bak nan si ti. Bawi Jesuh Khrih zultu lamkaltu kan zoh tik hna khan Bawi Jesuh Khrih a thih tikah khan a zultu pawl hna nih khan Jesuh a tuah ning le a ṭhut ning le a cawnpiak ning bak in an ṭhut an dir tikah khan midang pawl nih zei an ti hi hna hi Christian Khrihfa an si tiah a min an sak mi hna si. Khrihfa timi a sullam cu Jesuh Khrih hnazultu bak an si hi an biachim an holhrel an ṭhut an dir an tuahser ning hi an an hruaitu pa an leader pa i a chim ning hna bang an nung le cucaah hin hai Khrihfa an si tiah an rak kawh hna ee. Cucaah zumtu tampi cu zei si thei nan tlai lo caah hin ee ti midang nih sunpar le ngannak Bawipa nih an co kho lo ee a ti. Nan nunnak hi hi dirhmun a phaknak a si a ti. A pa a panga ruknak ah a chimmi cu serving a si. Khrihfa mi hna vawlei i kan nunchan hi zei a si kan ti si ahcun midang rian a si. Jesuh Khrih zong mi rian, midang nih nun duh dih ban hmuh khawhnak hnga rian a si. Khrihfa nun hi zeidah ka hmuh lai ti si lo. ECBC Khrihfabu hna zeitindah Khrihfabu nih kan bawmh lai ti kawl si lo. Mi nih sawm lengmang mi si zong he a si lo. Mi nih bawmh lengmang mi si zong he a si lo. Mi nih headset maw ti a thla cam piak lengmang mi si zong he a si lo. Nanmah hrimhrim i mi ca thla cam mi si u ti. Nanmah hrimhrim i midang a pe mi si cang u. Khrihfabu ca zeidah ka thawh lai, zeidah ka ṭuan lai. Kan bu ah mu pakhat pa ka uar tuk mi um. Amin chim ko ning a poi lo. Pu No Lian kan ti. No Dun sorry, Pu No Dun um. Pu No Dun um le dakaw ka kharuah a ka harter dih cu. Pastor pa ti a rak ra i zei ti keimah hi Khrihfa upa ti bantuk ah ṭukmaṭak ah hin kei zong hi ai tel kho zong ka si lo ka tel hmanh hna sila ka ṭuan kho zong ka si lo sihmanhsehlaw Bawipa caah zeidah ka tuah khawh lai cucaah cun ka tuah khawh rua tiah ka ruahmi cu kum nga chung CEBC Khrihfabu i hramh kum nga chung ka riam lai ti dawh tein ka riam lai i dawh tein hramh kum nga ka riam lai ti kan nih cu aw ekal hei sari cu kan hram hi kan khompong he ekal hei sari si le ekal hei sari cu a fawi lo he hram a san pa nawn a cet pa nawn le ma cun kha zong a riam khawh si lo ekal hei sari bak cu kumpi kum nga chung hram a riam kho zeidah ka tuah khawh lai zeidah ka serving khawh lai ka minung dang zeidah serving ka tuah khawh lai hi Khrihfabu zeidah serving ka tuah khawh lai zeidah ka ṭuan khawh lai zeidah kai pek khawh lai ti bak kha a tuah mi si Khrihfa mi hna kan nunnak an kan leng lo thla an kan campiak lo ti si lo nanmah i thla campiak hi cang kei cu ka ti ko kum khat hna um cang hnu i pumh hna sawm lemang hna hi cu a poi tuk pumh hna cu sawm sawm ti ding nan si lo nanmah tu mi sawm cang hna u a cu cu zumtu puitling ka si ti i nai pum la maw ti sawm lengmang te hna cu ning zak zong si thlacam ca lengmang kan nih chung hi aw thla kan campiak ko zei kan ti te sawng hnga ti lengmang zong ning zak si Nanmah tu hi mi thla cam piak cang hna u. Zum lo tu ca zong an thla cam pah ve cang u. A cu cu nan nan susi man khawh nak hnga le nan thingthei man khawh nak hnga le khalo sing tha tein kan tuah nak ah ti ro Nangmah pa nih Muslim ca thla na cam lo ah, Buddhist pa ca thla na cam lo ah, aho nih dah thla cam lai? Si ko lo maw? A cu nangmah biakinn i a phami tal hi thawngṭha karnak ding thla na cam lo ah aho nih me cam la? Mi ong hlan te group nih khin thla cam cam hnga te nan ruah cam hlah. Zumtu mi hna serving tuah kan hau, Bawipa ca nun ve kan hau cang ti kha langhter ta ka duh. Donghnak bik ah hin ka chim lai. Everyday's Revolutionary timi catialtu pa J.D. Gear timi pa hi um. Mah hi thawngṭha nih kan tampi a remh. J.D. Gear nih Everyday Revolutionary nifatin hi Jesuh Khrih caah dothlennak a tuahmi kan si ti. Hi kan uchung um hi kan miphun kan ram dothlennak kan chan cio lio ah zeitluk dah an caan lan nunnak an pek i Bawipa ca kan ram luatnak ding caah caan an pek CDF hna CNF hna nih CNA hna nih kan u kan nau hna nunnak an pek nan theih cu dothlennak kongah hi catialtu pa nih a timi cu nifatin hi Jesuh Khrih caah dothlennak a tuahmi kan si a ti. Missionary hi Pathian thawngṭha chim le Pathian thawngṭha karter le Pathian pennak ca i nun hi pastor ca lawng ah a si lo ti. Khrihfa upa le EC pawl ca lawng ah a si lo ti. Khrihfabu chung leader pawl ca lawng ah a si lo ti. Nifatin i thawngṭha karter le Pathian pennak ser hi zumtu mi vialte hna kan dihlak rian a si ee ti pakhat. Vawlei cung an 1040 window an ti. World map hi hin um seh law alai ma cir zawn khi si. Khi ka khan ai tok khi khin a phain kal e. Hi ka in Indian, Kawlram in Thailand in Malaysia tin ara e. Cu kho cu atu Middle East hrawng khi Turkey hrawng hrang ka ra e. Cu di hnu Africa khan va dong khe. Hi ka vialte alai ummi vialte ka 1040 window ti an ko. Mah hi 1040 window hin ram 60 le ram kua ram riat hrawng an um. Kha cung zong an si men lai ram hi te hi tor hna ko. Mah cu hrawng hrang an um. Mah cu kar ram ah cun zeiti missionary hi minung thong 40 an um ti. Mah cu thong 40 cu vialte ram 60 ram 70 ahcun missionary hi thong 40 hrawng an um i nifatin tein thawngṭha ka chim ahcun an ka tlaih lai i thong ah an ka thlak lai i ka hngawng an ka cik lai i an ka thah lai ti an theih ko ti. Sinain Bawipa caah dothlennak a tuahmi Jesuh Khrih pennak caah vawlei ah a nungmi kan si an ti le ṭihnak phannak phun zakip lakah an nunnak pek in Pathian thawngṭha an chim ee. Sihmanhsehlaw cuka zawn i a ummi ah khan Khrihfami ting hnih a tlawm bik an um ti rianṭuan in kai i mu ramdang kip i rianṭuan i va kalmi Christian believer pawl Jesuh Khrih cu ka khamhtu ka bawi a si ti a zum i Khrihfa a simi ting hnih an um ti. Ting hnih an um i cu ting hnih cu nifatin te zeiti an paw ca an nung ti. Kan lai mu. Nifatin te an paw ca an nung ti. Zing an tho rianṭuan an kal. Zanlei hong chuak an lawi. An ba rawl an ei. An it, an tho, an ṭuan, an lawi, an it, an tho, an ṭuan, an lawi, an it. Tangka an hmuhmi an zala an beng an sal lengmang, an chah chin lengmang, chah chin lengmang. Brand ṭha ṭha thil an i cawk. Bag ṭha ṭha thong thum thong lim an i cawk. Kanmah contract ka chim si ahcun an bag lawng ha ṭha chin lengmang. An thilpuan lawng ha ṭha chin lengmang. An motor hi ṭha chin lengmang, an inn hi ṭha chin lengmang, an bank khong lawng ah khan tangka ai rawn lengmang le zeiti po Khrihfa an si ti. Sihmanhsehlaw cu lio minung thong 40 cu nunnak pek in Bawipa caah an nung i an hmuhmi tangka an hmuhmi te hmanh kha Pathian caah Bawipa ram kauhnak tiah serving midang an hrawmh hna i an cawl e. Vawlei cung i ummi vialte zumtu nih hin Jesuh Khrih ca dothlennak a tuah i Jesuh Khrih ca nung vemi kan si ti i thei hna seh law vawlei hi e caan rau lo ah khup thalai let ko lai ti. Vawlei pumpi an thawng ṭha karh ko lai ti. Atu cu si lo e ti. Paritat Khrihfa an tam tuk le an kut lawng an bengh piak hna le a langtlang lawng an kut lawng an bengh piak hna le anmah cu an chawva zong thawngṭha karnak an i tel lo ti. Thla zong hi thawngṭha karnak ca an cam lem lo ti. A zeinak cu si lo an inn i um komi an fanu le an fapa le an pawngkam i um komi sim hmanh ah hin Jesuh Khrih dawtnak thawngṭha hi an chim hna lo ti. Cucaah hi dirhmun kan phak ee. Dawtmi nu le pa u le nau hna tuni ECBC Khrihfabu le member le a ngaitu vialte hna kan dihlak Jesuh Khrih nih hin aw a kan khamh tikah hin nangmah te lawng khi vancung i va kai ding ah a kan khamhmi kan si lo teh. Kan nunnak bak hin sunparnak pe ve hna seh. Pathian sunparnak langhter hna seh ti duh i vawlei cung i thawngṭha karnak dingah nifatin te kan umnak kip hi mission field a si ti ruat in sunparnak ca nung cio ding Bawipa nih a kan sermi kan si cu. U le nau hna cucaah cun Jesuh Khrih a uartu lawng si ti loin Jesuh Khrih hnazultu si ve hna sih law Jesuh Khrih caah nunnak a pe i Jesuh Khrih caah a ṭuan i midang zong serving a tuah i Bawipa ca Khrih tehte si hi kan nunnak ah. i zuam cio hna sih law ti kha tuni thazaang pek kan duhmi hna si. Kan dihlak caah a ṭhami Bawipa thang thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Kan i lawm tuk hringhran. Kan caan hramthawk in a dongh tiang tluang tein kan hman khawh caah kan Pathian nih a dihlak in sunparnak co dih ko seh. Le um, lawmhnak biate a donghnak a van chim ka duhmi cu uh, zahan ah khan siathlang nih a kan cawnpiakmi ah khan uh, mah le si khawh tawk cio te khan thlacamnak in siseh kutke in siseh mah le si khawh tawk cio tein Pathian rian hi kan ṭuan khawhnak kong te ha kan cawnpiak. Le cucu ahcun kan nu le te nan cungah khan lawmhnak va chim ka duhmi cu kut le ke in Pathian nan thangṭhatmi kha nan caan zong siseh nan kut le ke in Pathian thangṭhat i caan pek tuk hi a hau. Le ma kha kha keimah i ka tonmi pakhat ve ti cu ka van in khi ka tuah khawh ve lomi hi acting song bak khi si. Le Thantlang i kan rak um lio ah khan TABC zanlei ah khan nu nih caan hman a rak si le kan hawinu kha acting song piah ding ah khan caan an rak thia le a rak ka sawm le ka rak timi cu acting song piahnak cun pota phur ka duh deuh ka rak ti. Chim duhnak cu ka ta khang bak lo acting song piah kha. Le hoi dang nih van nan sawh, vawlei ka sawh la, keh lei nan sawh, or lei ka sawh la le a sa kho bak lo, ka ngai thiam ko tiah ka rak ti bal. Ka chim duhnak cu Pathian nih hin thla thlacamnak lei pekmi kan um ve, kut le ke lei in a kan pekmi kan um ve, biachimnak lei te khan kanmah le kan si khawhnak cio khi ai dang ve le kan nu le te kha a hlei bak in nan cungah kai lawm tuk timi te zong kha van chim ka duh. Cucun atu hrawnghrang hi ka hawinu nih hin phone a ka chawnh ah hin Pathian bia rumro hi a ka ruah le Pathian bia cu kan vai ruah le ai ka maw phone chawnh kan duh ah hin vun nolh chin lengmang hi ka duh hoi ko a ka ti le, vun nolh hoi ko ka ti le, hoi nih khan a ka lem hoi le. Makha bantuk khin ka chim duhnak cu zani sia thleng nih a van kan cawnpiak ma khan nan hna theih deuh mi khi a donghnak ah cun nanmah zong nih nan chim khawh ve a ti le kha kha zahan nih a sia thleng nih a kan cawnpiak mi tampi a um. Kha zong kha kan du bu chairman zong nih khan a no cun tampi ai tial le a nu hoi sin zong ah khan chimnak caan khi a kan neih ti la timi khi ka zumh ko. Le Pathian kan thangṭhatnak ah hin kanmah le kan si khawhnak zawn cio te hin khoika paoh ah hin Pathian hi thangṭhat ko hna u sih timi te zong kha vun nawl ka duh. Le tuzaan zong ah hin nu bu pumhnak kha van si ṭhan la le kha zong kha nan dihlak tein chuak kho ding ka van in sawm ṭhan ko hna. Le atu cu kan dihlak kan dir hna la le hla number 360 kha kan sa hna la le cun thluachuah peknak in kan caan kan donghter te lai. Lungthin aa dimi vialte hna, Jesuh sinah lunglawm tuah u. Bawi. Zungzal kan dawtu Pa Pathian na dawtnak, Jesuh Khrih vel le ṭhatnak le Thiang Thlarau hawikomh lamhruainak cu tuzan lei tlang thiang a rak chuakmi fanu fapa nan dihlak cungah atu le zungzal dong ti loin hmun camcin ko seh. Amen.